di may din ang palaman, ladies choice. O, ladies choice baka naman. Sponsor. Musaydar. Butan? Mr. Butan? Buutan, buutan. Oo, mabait ka pala. Di, nice. You are pretty nice. Good looking. Ano, manangaw na ka mo, kaya rin bulad. Baka mangkanding. Baka angol. Alam yaw amang amo ito magsalita. Tala. Nga daw. Ano ito, budiga?